saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwamate na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wavinya Ndeti kũsũa ala meũkũnĩa maleve Mũsumbĩ Ruto Ũkambanĩ, ayasya menda kũaany'a Mũkamba. Rais William Ruto amehakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma na maendeleo. Amepigwa vita kwa sababu ya kusimama kidete na kusema ya kwamba haijalishi vile watu walipiga kura. Profesa Kindiki asya silikalĩ ĩthũkũma kĩla Mũkenya, kĩla ngalĩko, vate vandũ veũtiwa na ĩtina. There's been a lot of questions. Some have asked if we are funded by the government. No, we are not. We are well-meaning Kenyans who have come together to emphasize on the need for public participation in this very crucial process. Kalonzo Musyoka kwĩvetanga na mũtandao ũla ũwetekana ta ũkũlya Akenya nũũ wookĩlya kĩvevelo kya ũlei 2027. The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. Na mwĩsĩlĩlo wa ũaani wa andũ elĩ kũya Kiambu nĩũendee kũsyĩmwa nĩ maovisa ma volisi. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye na twambĩĩsya na ĩkũlyo, nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto va Ũkamba ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? 23915, ũsũngĩo waku wambĩĩsye na ndeto yĩĩ kana yĩe na ũelesyo kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto va Ũkambanĩ ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? Ete ũsũngĩo waku nĩtũũsoma kĩsevenĩ. Twambĩĩsye maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene ateti ala meũkwata mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aiweta ta me kĩeleelonĩ kya kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. Wavinya aineenea kĩsionĩ kya Mũkunĩke kũya Kangundo ĩthũĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo, nĩwataa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũlulutĩka ateo maũngame na mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla ũkũweta kana nĩ ĩvinda ya Kalonzo Musyoka kũtongoesya Kenya, na ateti ala meũmũneenea naĩ mayĩ na ndaĩa kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti aivulana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kangundo ĩthũĩlonĩ wa sua, nĩwaweta kana no nginya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩwe na ũmwe. Vate kwĩtĩkĩlwa kũaanywa na ateti ala mate na wendi mũseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na maendeee na ũvũthya ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Custodian ya mbaĩ nau, nala custodian ya mbaĩ? Custodian ya mbaĩ nau? Custodian ya mbaĩ ti aume? Ala maĩle ũtũngĩanĩa mbaĩ kaka kuma lanza nau? Na aume asu nĩmo menda kũikya mbaĩ ya Mũkamba ĩtalike kĩla vandũ. Ithyĩ nĩtwĩtĩkĩla? That is very disappointing. Aume nĩmo maĩle kwĩthwa maitũtũngĩanĩa ta mbaĩ, twĩkale twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩke ata, tũkwatane. We wĩ mama ĩ, wĩ na mwana waku aiĩe, no ũthi ũkosoa mũtũi ũkonja. Ka mũsyĩ ketawa kakekata. Ĩ, kwandũ kũya mũkũya kwĩtawa ta ũkalama nekie. Ĩna maitũ kũtubeba ufala hapa. Wakatunenga manani kũya mainengane 300. Taino cha. Taino chao. Taino chao. Tazama tena yu. Tazama tena. Ekai nĩmũtavye, ĩvinda ya ũtetea mbaĩ nĩyĩvikie, na mwavoa mwĩ nĩsotw'ĩka syo kĩmau. Ayenda atongoi ala methĩtwe maikathĩa kana kũkwata mbau President William Ruto nĩwamenda kũthengeesya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩle ĩsa ĩtĩkĩlwa ona ĩvinda ona ĩmwe kũlika aivu kana kũkwata aivu kumana na ũtongoi kana kwaanĩka. Mũsyĩ witũ no tũũtũngĩĩa mayenda na matenda Mũkamba-inĩ, nũndũ Raila ũnaũngama akathingithya Kenya, Kalonzo akaũngama akathingithya Kenya, nũndũ Mũkamba w'onthe ĩtina wa kyaũ wake tieke kwĩnenga aibu ndogo ndogo. Nĩmũmbelewa? Isu syĩtawa aibu nini? Ndogo ndogo. Ũkethĩa onakwa kũya tiumwa. Tikewa nyinyi Wakamba ati hata hamuna msimamo. Nyinyi Wakamba mmegawanyika. Tunaona vijana wadogo hapo wakitukana Kalonzo. Yaani nyo imwana nini? Ona itonya ũsyawa nĩ Kalonzo, yũngama yuma Kalonzo. Nake Mũkamba nũvikie vala vaĩle ata? Vala Mũkamba waĩle ũtongosya. Ekai nĩmũtavye ĩvinda ya ngũĩ nĩyĩkie ata? Myaka 5 maetete kyaũ? Nĩkwendaa ũthekya ona mũsumbĩ, nĩtokĩtaa ona andũ aa maisawa vaa. Nũndũ ala angĩ maendaa vala ve mũsumbĩ maumaa na syĩndũ mbingĩ. Keka ninyie, nĩ vau mekalaa. Mũndũũme ũsu nĩngwĩe mũkamĩte syĩndũ mbingĩ mũno. Ũneeni ũũ waendany'a na wa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wendaa ene nthĩ lembetanĩ Ũkamba maiketĩkĩle kũkengwa na ilovia, maanĩke kana kũthoosya mbaĩ ĩno. Ayongela ĩngĩ kana kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya kyelekele lembetanĩ ya Ũkamba. Nĩo vaa kwitũ Ũkamba tĩtũmĩwa andũ me na mbesa, meũnewa mbesa, moke kũaany'a Mũkamba. Nĩmũmbĩthukĩĩsye? Aitũ nyie nĩenda ũmwĩtĩa gavana nũndũ ĩkũtukie. Lakini ala namwĩtĩa gavana, ĩvuka, tĩitonya ĩmbwe tĩimantha ũsumbĩ wa Kenya na Ũkamba tĩ ĩmbwe tĩaanĩkĩte. Yu nĩneena ta nĩ mwana wenyu, nĩneena Kĩkamba. Ĩndĩ mũmbĩthukĩĩsye ĩndĩ? Ĩndĩ tĩ mwa andũ maitũ? Tĩitonyeka. Vaitonyeka vatw'ĩka ũsumbĩ wa Kenya wene Ũkamba. Na Ũkamba nithyĩ tĩaanĩkĩte. Ĩndĩ tĩkembwe tĩ andũ moko vau. Sio sawa sawa. Na UDA, sometimes, hawa watu wameharibu nchi hii. Hawa watu, ile wizi tuko nao na hii UDA. Ile wizi tuko nayo na hii UDA. Hey, na uporaji. I don't know where we are taking this country. And that is the reason tĩenda kũete ũtongoi mweũ. Nĩtĩthenesa, ndiũneenea Kalonzo wa Musyoka ikumbĩa ĩ Mũkamba. Far from it. Nĩneenea Kalonzo nũndũ mageuzi ala mevo na serikali ii sya mĩtiũko sietete ikaete gavana Wavinya na magavana ala angĩ syũkĩte nũndũ wa effort ya mũtũtia Kibaki na Kalonzo wa Musyoka. Yu kana ti w'o? Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsye Akenya ma kana silikalĩ nĩkũendeea kwĩkĩa maendeeo kwa kĩla mwene nthĩ na vai ngalĩko ĩkwĩsa kũtiwa na ĩtina kĩ-maendeeo, vala wakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle mũndũ ona wĩva kana ateti mekũete mũaanĩko wa mbaĩ, syama kana ndĩni katĩkatĩ woo. Kindiki aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa maovisi meũ ma mũvĩa wa itheka ngalĩko sya Kĩthimanĩ kĩlio mbungenĩ kya Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala ene nthĩ mbee wa 1000 matetheka na mavalũa ma itheka kana title deeds na kũolelwa mũkuo wa kũtembea ilungu iasa kũmamantha. Karo. Safari ya kwenda kutafuta title deed ya shamba Masaku imefika mwisho. Profesa Kindiki aneena kavindanĩ kala wavingũa maovisi meũ ma mũvĩa wa itheka na kũtongoesya kyathĩ kya kũnengane valũa sya itheka kana title deed kwa ekali ma kĩlio mbunge kya Yatta vaa kaũntĩnĩ ya Masaku, vala wamekĩĩthĩsya ene nthĩ kana silikalĩ nĩkũendeea na kwĩka maendeeo kĩla ngalĩko vaa nthĩ ya Kenya vate kũvathũla ngalĩko ona ĩmwe. Kenya ni moja, kila mwananchi afanyiwe maendeleo, isikuwe ati itategemea alipiga kura wapi. O kavindanĩ kau, Profesa Kindiki nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa amwe ma ateti ala mena mĩtuo ya kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mũuo mbũmbanonĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, aimenda kũĩkĩĩthya mũuo na kũtwaĩĩsya siasa syoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte vate kũthi ũvathũkanu na mĩao. We must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hakuna mtu wa rangi yoyote, dini yoyote atakubaliwa kuvuruga amani ya taifa akijisingizia ya kwamba anafanya siasa. O vamwe na ũu, nĩwamenda ene nthĩ mekatate kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva kũete mwanĩko wa kĩmbaĩ, ndĩni, kana syama sya kĩũteti katĩkatĩ woo, nũndũ Kenya nĩ ĩmwe na nĩmaĩlĩte kwĩkalany'a nesa vate mwanĩko o na ũmwe. Na watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta, Masako. Kenya ni moja. Taifa letu ni moja. Jamii zote za Kenya ni Wakenya. Na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Amwe ma ene nthĩ na ala mamina kũtetheka na valũa sya itheka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmeelesya ũtanu woo na kũweta kana kũthengeewa kwa maovisi vakuvĩ nĩ kũola mathĩna ma kũthi kwa ilungu yĩasa kũmantha na kwĩka maũndũ makonetye itheka. Vala yĩngĩ maumya wĩtano kũla kwĩ atongoi ala manewa kũmathũkũma ene nthĩ maovisinĩ aa kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma nesa kwa umĩlu vate na ũlũsani. Tulikuwa na shida ya usafiri, kutumia pesa nyingi kwenda Machakos kutafuta title deed. Lakini wa leo sasa kila kitu ya mashamba, search, nini, sasa tutakuwa nafanyia hapa. Mbeleni hatukukuwa tukipewa title deed. Tulikuwa tukiambiwa tuongojee, tuongojee. Tukifika hapa kwa ofisi, tunaambiwa rudi nyumbani. Tulikuwa tukikimbilia Machakos. Tunaomba tu mfanyie watu kazi kwa haki, muhudumie watu vilivyo, na tuko na wazee na tuko na vijana, wote waheshimike kwa pamoja, wafanye service vizuri bila kupendelea watu, bila kuongana, vile tumeambiwa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ene nthĩ kuma ngalĩko syonthe sya Kenya mewete kana ta meũkwata mwanya wa kũweta nũũ ũla nthĩnĩ wa kambi ya ũlei mekwendekethya anewe mwanya wa kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wũkĩte. Ĩkundi ĩmwe ya mũika nĩseũvĩtye mũtandao kwa ĩsyĩtwa onetermcandidate.com, ũla mekwasya ũkwambĩĩa kũthũkũma matukũ 25 mweinĩ ũũ, vala ũkwĩthĩwa na masyĩtwa onthe ma ala mekwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, wevetangana na mũtalatala ũũ, ayasya no kwĩthĩwa wĩ mũvango wa silikalĩ kũsakũa ũla mekwona matonya kũmũsinda. Onesmus. You know, we are cutting costs, we are cutting any Ĩvyũ ya kĩũteti ĩendee na kwambata twelekele mwakanĩ wa ũnyuvani, ũkũlyo no ũendee na kumw'a kwĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na President William Ruto, vala ona kwĩthĩa atongoi ala meũwetwa kũkitĩa ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei matanesa kwĩtĩkĩlana nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo kĩu. Ũneenany'a ũkĩendeea, kĩkundi kya amũika vaa Kenya na kĩla kĩvatisĩte ta One Term nĩkyavingũa mũvango wa kũnenga Akenya yanya ya kũsakũa ũla makwona aĩle kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei kwĩsĩla mũtandao. Kĩkundi kĩĩ kĩna mũtandao ũkwĩtwa onetermcandidate.com, vala ũkavingũa matukũ 25 na 26 ma mwei ũũ, vala Akenya makethĩwa maikũna kula kũsakũa nũũ ũla makwona aĩlĩte vyũ kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na mũsumbĩ wa oyu. Hatutaki handouts. We are tired. Si ni ukweli? We've seen it in Ol Kalou. Utakuja utapea pesa nayo tutakula. But by the end of the day, tukienda pale, tunakumbuka ni one term. Yeah. Well, let us not say these rallies are the ones to determine who is the flag bearer or who is having numbers. Let them organize town halls so that young people can have platforms to air their views. Ĩtambya yĩĩ nĩyokĩlya ũneenany'a mũvyũ katĩ wa atongoi vala amwe makũweta kana mũtandao ũũ wenda ũkethĩwa ũkĩmwendetheesya mũteti ũmwe, kĩndũ kĩla mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ kya amũika Francis Masinde waleana nakyo na kũweta kana mũtandao ũũ wĩna ũthei na umĩlu na ndũlikĩlĩĩlĩtwe nĩ silikalĩ ona kwĩthĩa vethĩĩtwe na syĩko sya kwenda kũlikĩlĩĩlwa. We have had a meeting with Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. He expressed his concerns, particularly the possibility of the two-termists or Ruto himself or the government infiltrating this process merely by paying Kenyans to vote for, quote unquote, a weaker candidate. And we want to assure our politicians and our leaders aligned to one term movement that we have learned from Ol Kalou. Gachagua has shown us that indeed no amount of money can persuade any Kenyan to vote just because of a transactional process. The Kenyans will actually take that money, but they will vote for the right candidate. And if indeed you are worried about the, what I would call it, facilitating members to vote, then this is a political tool for persuasion. Please mobilize your supporters to vote for you in the platform. We are not funded by government. Of course not. We are not funded by government. Anyone who says that, most likely they are just in fear of the truth that is about to come up on the 25th and the 26th. Kwĩanana na kĩkundi kĩĩ nĩ kana ĩvinda nĩvĩtĩte ya kwĩkana na atongoi avũthũ kwĩkala nthĩ na kũsakũa ũla waĩle kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei, vala makũweta kana Akenya na amũika nĩmaĩle kũkonywa ĩsesonĩ yĩu kumya mawoni moo, vala makũweta kana wasya wa Akenya nĩw'o mũsingi wa demokrasia. I must admit here that we have had over 4,000 attempts to hack the system. We don't know if it is the government that is doing it. We don't know if it is our own political leaders that are doing it. But this is a tamper-proof platform. In this platform, no one is going to have numbers that do not come from Kenyans themselves. No bots will vote. And the Kenyans who will participate come from a specific ward. They themselves will tell us in the registration process. It is important that the young people are given an opportunity. Subsequently, I realized that the young people possess power. So it's up to you, the young people, to harness the power that you possess in numbers and in decision making. So this process gives you that opportunity to test yourself and the power that you have. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmaũtũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa makwetye kũkũnĩa maleve silikalĩ ya ũmwe kana broad-based, vandũ va kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ala mamasakũie. Kwĩanana na Josephine Ndinda, mũteti kaũntĩnĩ ya Mombasa, yĩĩ ti ĩvinda ya kũtwaĩsya siasa na kwĩkũnĩa maleve kwĩ mwene nthĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mayĩanĩsya mawatho ala mamathie ene nthĩ na akũni ma kula kavindanĩ ka ũsakũani wa mwakanĩ wa 2022. Ĩngĩ yu, Ndinda nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027 maete mawalyũku ala methĩĩtwe maisukumĩĩsya. Angela. Josephine Ndinda, na ũla nĩ mũteti vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona atongoi asakũe kauntinĩ ya Mombasa makwetye kũmĩkũnĩa maleve silikalĩ ya broad-based vandũ va kwĩanĩĩsya mawatho moo kũla kwĩ ene nthĩ na kũthĩnĩkĩa mavata moo. Nĩtwonete kana ngavana ũla wĩ vovo kĩvĩlanĩ ndakwete ũthũkũmĩa mwene nthĩ. Akwete ũvoo wa kũneenea ũvoo wa broad-based government, na kĩla vandũ wathi, vandũ va ũneena ũndũ nũtethya mwene nthĩ, ũndũ ũendee na ũtethya mwene nthĩ, ayĩthĩa we nde ũndũ ũngĩ ũkwete. Eka kwĩka ata? Eka kũneenea ũvoo wa kyaũ? Wa Ruto. Na nũndũ wa kĩtumi kĩmwe, nũndũ nũminie ũmanya kana mwene nthĩ myaka ĩsu ĩna ũnengiwe nafasi ya ũthũkũma, ndeũthũkũma mwene nthĩ, na ndesĩ kĩla waĩle kwĩtha ayĩka mwene nthĩ. Nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ĩkũnĩa maleve, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmathĩnĩkĩa ene nthĩ na kũanĩsya mavata moo. Aweta kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũsakũa ndongoi ila syaĩlĩte na itonya kũmaũkitĩa. Ũmũnthĩ ũũ kĩndũ kĩmwe ndo matangasia na atĩ nĩtwonie ngelekany'o na nĩmwonie Ole Kalao ũndũ maũngamie. Despite that, mũndũ ũla ũnwĩsaa kũlika ũtethya kyamanĩ kĩva esaa kwĩthĩa e mũndũ wa mbaĩ yoo, lakini kĩndũ kĩmwe nĩmatangasie na moonany'a kana atĩ ti ũvoo na kũtinda tũatĩanĩe andũ nĩmanotwie silikalĩ ya kyaũ, ya Kasongo kana silikalĩ ĩla yĩ vovo ambayo nĩ ya one term. I'm sorry to say that, lakini ũw'o nĩ kana andũ nĩmanoetw'e na andũ maikwete ũu, lakini vava nũndũ ngavana ũyũ na ala manatwaa ivĩlanĩ mamanyĩie kwosa wakakwatwa kw'oko, akaũkĩlw'a ake wotosha, na ĩndĩ ayĩka ata? Ailika kĩvĩlanĩ maikontrol andũ na remote. Nĩmekuie mena thĩna mwingĩ, ndũkwĩtha andũ nĩmoĩvie, na nĩmanyie kana no matonya oya mbesa na makeka ata? Makasakũa mũtongoi ũla mekwenda. Ũmũnthĩ ũũ wĩtano ũla ngwĩtana atĩ, etha we nũkwĩtya ũtongoi Mombasa, na nũkwenda ũtw'ĩka mũtongoi wa Mombasa, ũlwa nĩ ũvoo wa broad-based government. Ũlwa nĩ ũvoo wa mũndũ wĩ vaa ya Ilovi kũkwamũĩa ũtongoi wa mũndũ ũla ũnũthũkũma vaa Mombasa. Mũndũ wa Mombasa nĩwe wĩ na thĩna. Kavindanĩ kau, nĩwamakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 makavikĩe kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe maisukumĩĩsya. Tũikwasya atĩĩ, mwene nthĩ wa Mombasa, ndũkĩle ũmanye atĩĩ, nĩ ĩndĩ ĩla waĩse kwosa U-turn. Na U-turn nĩ kwasya atĩĩ, nũmanyie kana wĩ na ũweso, ndwĩ na ũweso waku, ndũũkontroliwa mbesa syĩ mũvukonĩ wa mũndũ. Ũweso waku nthĩnĩ ya kula yaku. Ketha ndũandĩkĩthĩtye kula na wĩ Gen Z, na nĩ mũkũni wa kula, enda ũandĩkĩthye kula etha nũvikie myaka 18, nĩ kenda tũvĩndũe Mombasa, twose ũtongoi, tũeke kwĩkala ta twĩ andũ ma kĩumo, nũndũ atĩĩ, o na Mbivilia yaasya, ũla wĩna tũnini tũkoswa tũnengwe ũla wĩna mbingĩ. Lakini ũmũnthĩ ũũ, ala mena tũnini ndo tũmanengae makatũtawala. Na kũu nĩ kwĩthoosya ta ngombo, tũkasya nĩtwatw'ĩka ngombo, nĩtwekĩla ũtw'ĩka ngombo, nĩtwalea nũndũ twĩ na namba mbingĩ, na twĩ na andũ aingĩ, na andũ aingĩ na ala me vava menda ũtongoi mũseo. Nĩ kenda biashara syĩse kũ thrive, na maũndũ aingĩ, na maũndũ maingĩ mayĩsa kwĩka ata, mayĩsa kwĩana. Na tũyona twĩmina na miandarati Mombasa kabisa kabisa, nũndũ ũũ nĩ mũomo wa atalii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu matũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ. Tũtaendete nĩ ũkũlĩtye, nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto vaa Ũkamba ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? Endeea na kũtũma ũtũmani waku tũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa sitima. Na tyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa sitima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masakũ, na wosani nĩũendeeye. Ũkati ũvundĩsye ũndũ tuk-tuk ya sitima ĩseũvaw'a, kamota ka sitima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya sitima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wĩendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwei ũmwe, myei ĩtatũ, nginya myei thanthatũ, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723152515, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masakũ, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola visi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa electric vehicle and motorcycle technology vaa Silver Hills Training College. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa mũonza twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Mombasa Changamwe katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 21 twĩ Kathonzweni, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 23 twĩ Kĩkĩma Mbooni, Victoria Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katano matukũ 24 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, na ĩndĩ nenda kwamba ũsoma maũtũmani maku elĩ atatũ ĩũlũ wa ĩkũlyo yitũ. Nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto vaa Ũkamba ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? Wasĩtye, Mũtongoi TV, hapana, hawawezi, nĩ Michael Kioko kuma Ngelani, nĩ mũvea. Ĩ na Ol Kalou nĩ manatũkyanũie, nĩ Peter kuma Kathiani, nĩ mũvea. Wasĩtye Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ wĩto kwa Akamba, tanĩsyai na mbunge ame na Ruto, nĩanenge mbesa nĩ kenda mwĩkĩwe mũvukonĩ, nĩkwĩthĩwa nĩmavũnĩthĩtw'e mũno nũndũ twonekaa twĩ andũ twendete mbesa mũno kũthonoka mathayũ maitũ. Nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga. Nĩ mũvea na ndaĩa. No, those leaders campaigning for Ruto are in need of money from UDA. Let us support our son. Tule pesa, kura kwa United Opposition. Nĩ Mwoki Melchisedek kuma Makueni County. Mũtongoi TV, ona matũmwa no mana mũsimamo no ũla wa one term, nĩ captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya yĩĩ tũkakũnĩa Kalonzo block Angela kuma Kauti. Mũtongoi TV, Akamba twĩsĩ Kalonzo nĩ Miriam John wa Makele Secondary. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya. Mũtongoi TV, yĩ wasisya ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũmbunge ma UDA mena kĩvũthya kingĩ kũla kwĩ Kalonzo Musyoka methyũka kũu mainengane kilo kya mũsele na mboso syũkua mĩthenya ĩtatũ siivya. Vandũ va kũtwetee gas, mavula na sitima isionĩ, tũmene through ta ĩng'otole ya Mũngelesa Akamba tũikakengwe na mũsele na mboso. Kĩtĩkĩsyo kya Akamba nĩ Doctor Kalonzo for President, nĩ Sifuna Junior wa Kaiti Kalongo Peter Mboya. Nĩ mũvea. Tũsonge na mbee na maũvoo. Maovisa ma volisi kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendeesya kũsyĩmana na mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla ũkũwetekana ta ũwaie andũ elĩ ala ũthũkũmaa namo na omĩsya ũngĩ kĩsionĩ kya Mugumo Drive mũsyĩnĩ wa Kiambu. Mwĩsilĩlw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Moses Kigera ewetwa ta ũsembie ĩtina wa kĩko kĩĩ vala ũendee na kũmanthwa nĩ maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli kumana na kĩtumi kyake kũtwaĩsya kĩko kĩĩ. Maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnene wa DCI Kiambu East Stephen Mutua na komanda wa volisi Elema Hassan. Kavili nũkũtũelesya. Maovisa ma volisi kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmambĩĩsya mũsako wa kũmũmantha ũla ũkũkonanw'a na ikw'ũ sya andũ elĩ na ala mathũkũmaa vamwe na kũmũtia mũthũkũmi ũngĩ ũmwe na maũmĩsye. Mwĩsilĩlw'a ũũ Moses Kigera ewetekana kwĩthĩwa anaĩe mũmbĩnĩ ĩtina wa kũtwaĩsya kĩko kĩĩ. Killed two of his colleagues. These are casual workers. Actually, the gentleman who did this act, he was a supervisor, or rather, he was a caretaker in that home. So this gentleman was dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. This morning he went back. He murdered two people, as we have been told. We are following up on him. And it's just a matter of time before we get him. Kwĩanana na mũnene wa isalũ kana DCI sub-county-nĩ ya Kiambu East, Stephen Mutua, nĩ kana maovisa ma volisi makĩtisye mĩĩ ya atũtia vamwe na mĩio ĩla ĩkũtalĩka kwĩthĩwa ĩnatũmĩkie kũmoaa. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant. O na ũu wĩ o vo, maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli nĩmaweta kana ũkunĩkĩli wa ikw'ũ isu nĩũendee, vala mĩĩ ya asu elĩ ĩtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya Kiambu Level 5 Hospital mortuary kwĩkwa ũkunĩkĩli, vala nake mũthũkũmi ũla ũkwatie maũmĩsye ũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu wa Kiambu Level 5. The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu Level 5 Hospital for medical attention. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Tũsonga na mbee kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ũnengani mũseo wa ũiiti kwa amwaitũ, kũsiĩĩa kũtiwa nĩ thayũ kwa amwaitũ na tũkenge, silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyavundĩsya athũkũmi mayo ma ũiiti kũmanenga ũtũĩka wa matukũ aa. Aineena ĩvindanĩ ya kĩsomo kĩĩ, Professor Beatrice Kihara, ũla nĩ President wa International Federation of Gynecology and Obstetrics, easya kĩsomo kĩĩ nĩkĩũtetheesya athũkũmi aa ma ũiiti kwaĩlya ũthũkũmi, kũsiĩĩa kwasya mathayũ ma amwaitũ na tũkenge. Mũlei. Beatrice Kihara aineena nĩwaweta kana mũvango ũũ ũtetheesya kũĩkĩĩthya ũima mwĩthĩanu wa amwaitũ ala meteele kũtetheka na syana, kũmanya mawau kwĩ tene na ũngĩ ũsũvĩku wa amwaitũ mathayũnĩ moo onthe. We also want to be certain that the public campaign for femtech is enhanced. This may be a new area in this particular scope within this country, but we recognize internationally it has been there from 2016. So we need to be catalytic in adoption and adopting. Every woman, even in the most remote village, should be able to access commodities in which they can be able to screen themselves and, more importantly, link into the health system. Clinicians for the longest have not engaged actively in innovations. The reason being, a lot of research has been conducted for purposes of passing exams. But here we are saying we've got to have homegrown solutions for our own problems. Put in the context, put in the priorities, engaging with data. Patricia Mutindo ũla nĩ nesi mũnene kana matron sivitalĩnĩ wa Kibwezi Amref na Christine Muteria wa sivitalĩ wa Makueni Referral maineena nĩmathokya ĩtambya yĩĩ. Meweta nĩyĩũlũlũmĩĩlya ũthũkũmi wa ũiiti Makueni vamwe na kũnenga matakĩtalĩ ũtũĩka na mĩtalatala ya kũvikĩa amwaitũ aingangĩ isionĩ sya ndũanĩ. In Makueni County, we also embraced technology. We have the Proximie, whereby we are doing surgeries, and when we are stuck, we can consult through the technology. We are also doing the SMS program, where mothers are getting messages on the pregnancy, the breastfeeding, and even after delivery. So with this and incorporating all those, we are going to reduce the number of maternal deaths and bringing also down the number of neonatal deaths. We are looking forward for the same technology to upgrade even our data, and we get real-time data. We can also integrate all other parties in the digital world. I think it is a very good innovation, especially now that we are trying to zero in on maternal deaths and neonatal deaths in our county. So this is a very good innovation, and we are looking forward to how even we are going to incorporate the community. And from what we've learned, it's an ecosystem that will involve a lot, from the government to the community and the healthcare providers and our patients, because it's a patient-centered approach. Mũtongoi TV kuma Wote Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ ũvuĩsyo kwa ekali ma Kanoto wadinĩ ya Tũlĩmanĩ Mboni ya ũthũĩlonĩ wa sua ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ungu wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior e mũamba na MCA wa wadi ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo kũete ĩtinga ya kũtema lelũ kĩsionĩ kĩĩ kũmaseũvĩsya masyũko ala methĩĩtwe me mathũku na kũtuma ekali aa methĩwa na mathĩna ma mĩtambũkĩle na mũno ĩvinda ya mbuanĩ. Ene nthĩ aa ĩtina wa kwona mũlati ũũ kĩsionĩ kwoo nĩmamwenda Ngavana Mutula Kilonzo Junior kũmaete mĩlati ĩngĩ nĩ kana kũmauna mayumya ũkũlyo kwĩ ateti ala mekwenda ivĩla maikavũe mĩlati ya atongoi ala me kĩvĩlanĩ, ĩndĩ kũelesya ũndũ mavangĩte kwĩka nĩ kana kũtonyethya ene nthĩ kumya ũtwi wa kũmasakũa. Titus. Ineena na vilingi wa mavoo, ekali aa ma Kanoto kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ nĩmaelesya ũtanu woo nũndũ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwona vata wa kũmatemea masyũko isionĩ syoo. Maiweta ta methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ ya mĩtambũkĩle, o na vala amwe ma endwa moo ala methĩawa na mamutha me mwanya methĩĩtwe matatonya kũtambũka, vala maumbũla yu nĩ ũvuũkyo kwoo. Mayendekethya silikalĩ kũtema masyũko isionĩ syonthe nĩ kana kwaĩlya mĩtambũkĩle. Nĩ mũvea nũndũ wa kũtemewa malelũ, nĩkwĩthĩwa au ĩtina twĩ na mathĩna mũno ma ũkui. Na yu nĩtwona nĩkwaendeea na ũseũvw'a. Twĩthĩĩtwe na changamoto kingĩ nthĩnĩ wa maũkuio na nthĩnĩ wa syana sitũ ikĩthi sukulu ĩla kwĩ season ya mbua, nũndũ wa lelũ sitũ nikuĩtwe nĩ kĩw'ũ, na nĩtwĩ na mũvea mũno nĩkwĩthĩwa nĩtwona nĩmaendee na ũtũlilikana. Kĩndũ wa andũ maitũ ala disabled, twĩthĩawa na thĩna ĩla twĩtha tũimatwaa kũndũ methĩwa ona matekwĩw'a nesa, methĩawa makĩkĩta ũkua, lakini nĩtũkwona yu lelũ sitũ nĩsiendee na kũseũvw'a, na tũendee na ũkũlya mũtongoi witũ alilikane ona asu disabled. Tũlilikanaa ĩtina wa kwĩsĩla myaka mingĩ mathĩnanĩ, na maona ve ũseo nũndũ wa ũtũvingũĩa masyũko, nĩ kana twĩthĩawe tũtonya kũvĩtĩlya mota isululu. Twĩ na mũĩkĩĩo kana nĩmũũthi kũtwaĩlĩlya mbeange. Kwĩ o kũndũ kũngĩ ũtanavikĩa. Ngĩmwĩa kwa ĩvindanĩ yĩĩ ose mwanya nĩ kenda kũla ũtanavikĩa avikĩe. O ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaumya ũtũmani kwĩ ateti onthe ala mena wendi wa kwĩtya ivĩla kũeka kũlikya ũteti mĩlatinĩ ya atongoi ala me ivĩlanĩ, na vandũ va ũu kũelesya ene nthĩ mĩlati ĩla mavanĩĩe kwĩka yĩla melika ivĩlanĩ, nĩ kana kũtonyethya ene nthĩ kũmasakũa. Ndeto ila ikwoneka kwelekelw'a mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, e mwamba na ũla waĩ mũtongoi wa imanyĩsyo sya KMTC Philip Kaloki, ĩtina woo kwoneka kũlikĩlĩĩla mũlati wa ngavana wa kaũnti ya Makueni wa kũetea atetheesya ma matakĩtalĩ kuma ndũanĩ isululu nĩ kana kũmololoesya mĩtambũkĩle. Nĩtwĩw'a kũndũ ateti maendie mambĩĩa ũsiasa Mutula nũndũ wa kũtetheesya andũ aa meũtetheanĩsya kwondũ wa ũlikĩkĩa awau kũu mĩsyĩ mainewa isululu. Ve andũ meũlikĩlĩĩla na andũ asu makanw'e mewe maekanĩa maendeeo ma Mutula. Mutula ũyũ nĩsaona aisiaswa, enzwe nĩ waũkania andũ amee maete ũndũ woo matonya ona ũtonya ũsindo wa Mutula. Kwa ala meũmantha ivĩla, ũndũ ũmwe, etha nũkũmantha kĩvĩla, ndũkatũmĩe ĩsyĩtwa ya mũndũ, nũndũ kĩla kĩ vata mũno nĩ kwĩyĩelesya we nũũ na wĩenda kwĩka ata. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kanoto, wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na tũiminũkĩlĩlye, ovisi wa mũnene wa mĩao nĩwambĩĩa nzama yĩ mwanya ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkunĩkĩla ĩngĩ ĩmwe ya mĩao ĩla koti ĩtw'ĩte yĩ ũvathũkanu na katiba. Mũnene wa mĩao Mwandu Dorcas Oduor aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩikũnĩka mũno kũthũkũmĩthya mĩao ĩmwe ĩla yĩthĩĩtwe yĩivĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene, vala waweta kana nzama ĩĩ nzaũ nĩĩkũĩkĩĩthya kana nĩyathĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya kĩ-mĩao ila syĩthĩĩtwe vo kwa ĩlungu yĩasa. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Nzama ĩno nzaũ wĩa wayo wĩthĩwa ĩkũmantha nĩ mĩao yĩva ĩla mbunge ya katĩ yavĩtũkĩthisye, nasyo koti syamĩtw'a ta ĩte na vinya kana ta yĩ ũvathũkanu na katiba ka nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na kũthũima maũtw'ĩo aa ma koti, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kũmina ngusanĩsyo ithi sya kĩ-mĩao. We are today launching the multi-sectoral committee. This committee is not just another administrative task force. It is envisioned as a seminal interinstitutional engine room designed to modernize Kenya's legal architecture, protect constitutionalism, and ensure our laws serve the contemporary public interest. I charge this committee to undertake a comprehensive, meticulous review focused on four core pillars: reviewing judicial jurisprudence, systematically evaluating all statutory provisions and subsidiary legislation that have been declared unconstitutional, invalid, or inconsistent by courts of competent jurisdiction. Nzama ĩno yĩkwatiwe kwendekethya mawalyũko ma mĩao ĩla yĩ na mathĩna na kũsukumĩsya yĩkĩwe nthĩnĩ wa katiba ka nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana mĩtalatala yonthe ĩvĩtũkĩthw'a mbungenĩ ya katĩ nĩyavĩtĩla mokonĩ ma mũnene wa mĩao. Identifying and recommending the repeal of obsolete, redundant, or spent laws that no longer serve any practical, legal, or administrative purpose. Bridging legislative gaps, addressing the structural and policy gaps that have emerged over time due to constitutional, judicial, and institutional developments. Harmonizing the framework, formulating concrete legislative policy and administrative interventions, including proposals for repeal, amendment, consolidation, or fresh enactment to align our laws with contemporary governance standards. Identifying and recommending the repeal of obsolete, redundant, or spent laws that no longer serve any practical, legal, or administrative purpose. Bridging legislative gaps, addressing the structural and policy gaps that have emerged over time due to constitutional, judicial and institutional developments. Ĩngĩ, nzama ĩno ĩkethĩawa ĩyumya maũtao kwa maũtw'ĩo ma koti kwelekela mĩao myeũ, na yĩthĩwa ĩyĩkwatiw'a kũthũkũma yĩ mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũlũlũmĩĩlya ũtũmĩi wa mwĩao vaa nthĩ ya Kenya. As a country, we are able to move forward, having ensured that we are dealing with a law that is lawful, that is within our statute. Secondly, we also would ask that you look at our 2010 constitution, which envisaged that a couple of things needed to be done. We are now, I think, almost 16 years since the promulgation of the new constitution, and therefore all Kenyans are urged to participate, actively participate in ensuring that this process is done, you know, effectively and very efficiently, and as a country that, you know, is anchored on the rule of law and the fidelity to the constitution, it is our responsibility to keep on ensuring that we are doing the right thing. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma mwaka mweũ nĩmatwete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩana ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩ naũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli.